Ini pong makina, ipigapod po ini thermolysis. Ang thermolysis, yung paggamit o kiinit sa tanganing ma-degrade at ito yung mga hospital waste, ini mga basura ng hospital. At mga basura ng hospital, bako inipiso ordinary yung basura, ini po sa mga bahali sa operating room, mga silicone na suswero baga, mga IV lines, mga ROBS, mga plastic yan. Ganyan, so nainot na liderato, nag-isip kay paagi kung paano yung nag-ibuhon. Na dahil mahal ang pagpahakot kayo ni sa iko kayo ni kaya naghahakot, nag-tigadara sa recycle ni, tigadara sa Bulacan. Opo. Yan, yung nga ni, problema mga PRTTH, sarong dakula pa rin na problema yan. So ganyan, hindi po ang pagpapagi kan provincial government of advisory, not na liderato. Ganyan, na kuaman sila mga nagkakapira, mga permits na kaipuhan out of the ECC, Environmental Compliance Certificate, ini sa DNR, na mga compliance. Actually, kompleto po ini sa mga permits. Kaya, ading rason na bako kung iisipon, kung ilingon mo ang dalaga, ading rason na magkakaproblema dahil may mga permiso alin sa national government. Iyon, opo. So, kaya lang, oo. Kaya lang, kaya lang, siyempre, siguro kan mga nainot sa pag-operate kayo ni, igwang mga na-apektaran o na-istorbong mga katarati. Dahil, iniarani po ini sa mga residential area. Ang kataning nito, ang host community may po magadigdio, o yan, residential ini palibot ka ng hospital. Siguro, siyempre, nailing na biological waste, aling sa hospital ang ati, tapos baka may parong, kuminsan, tapos siyempre may nagagamit sindaki disinfectant, mga iba pang mga chemical, baka nadarakang paros o sa mga pag nagpupuo na proseso, kung may diit na inconvenience, nagkaigwa po pagtututol sa operasyon kan gayri o thermolysis na ni. Pag-istorya ko, iyo ang nakuha akong informasyon. Kung saan na may resistance nga ni sa community na dahil masyadong na kumbaga sa pagtanom, dahil masyadong naarado, dahil masyadong na-prepare ang komunidad, dahil masyadong na-explain sa community kung ano ang pigigibod sa thermolysis na ini. Siyempre, ang pag nailing na hospital, tapos dumantig po-process kaya, baka kaya makaulakit sa muya at mga ila, o araw ka ng mga kaisipan. And siyempre, may parong o kung may inconvenience sa inda, siyempre talagang mareklamo. Kaya, mas magayong gayon kami na magkaigwagararay Ristorya, as in, maraman talaga kang leadership kung ano talaga ang nasa buot kan mga tao, tangani kung makapag-desisyon kung paano ini it's either i-operate or i-operate manggiraray pero sa ibang lugar or not to operate.